ingin saya sampaikan, yang pertama, bahwa alena almarhum itu sebenarnya tidak wafat kalau dalam hakikat. Nasaba iya ko mate tauwe, itu justru ruhnya semakin bebas. Makanya iya ko mate tauwe itu makkedami tutup usia. Jadi amal kebaikannya, iyaro ko engka paddoangengngi, kiringengngi, tetap jalan. Jadi makanya ko mate tauwe, Pak, de tu na amala'na makkeda pangkaukennami leppang, karena dia sudah tidak bisa melakukan apa-apa. Degaga kesempatanna tau matewe rewe untuk melakukan kebaikan. Tapi engka dua tellu amala yang pernah dia lakukan itu justru akan berjalan selamanya. Iyanatu ampai maupai tauwe narekko salama hidupnya pernah melakukan kebaikan, iyaro kebaikan napigau'e nassabari de nappettu amala'na lari matteru setiap hari, yang disebut dengan amal jariah. Iyaro amal jariah e maddupa-dupang, engka berupa passidekka, engka berupa paddissengeng. Jadi iyako passidekka, iyako napake te untuk decengnge, termasuk membangun masjid, termasuk jalan, engka tanata nagunaka tauwe nakibbua laleng, itu adalah amal jariah. Aja takkeda masigi mi bawang mallolongeng, namo tanata ko nakibbua i tauwe laleng, salama nola iyatu tauwe de napaja jalan pahalanya. Megapo tu tau de namelo ku yakkibua ilaleng tanana. Padahal hanya itu yang dimiliki sampai yaumil qiyamah. Iyaro tanae tasalaiye justru kadang nallagai wija-wijae. Idi naicalla ku ilaleng kuburu, tapi tauwe nikmati assele'na. Tapi kalau jalan raya, nakkibuai tauwe jalan tani, jalan kebun ataupun apa, maka itu yang akan jalan pahalanya terus. Salama nola tauwe, maka kita akan mendapatkan selamanya pahalanya. Iyanaro deceng de nappettu. Namo mate tauwe, tidak akan pernah berhenti, terus berjalan pahalanya. Makanya, iyamitu namasengareng, na de napaja isenga tauwe, nasaba pappedecenna lao padanna rupa tau. Iyako warampara yappunnai mega, yasemmi tau mangoa, yasemmi tau macecceng. Tapi narekko mega yakkegunata lao padatta rupa tau, maka iyanatu de napaja nasenga tauwe. Itulah yang disebut dengan jasa. Jadi, dah hadir di tengah-tengah kita anggota DPR provinsi dari PDI, Bu, ya. Iya, dari PDI Perjuangan. Beliau saya kenal banyak memberikan bantuan ke masyarakat. Jadi, iyaro pabberena sitongenna, nakkisabari, nakkegunakan ite untuk decengnge, maka itu memberi manfaat dan itu akan jalan pahalanya. Jadi aja tacapa yanu cedde'e. Engka makkunrai WTS, asu madekkami napinung, najamingi Puang Allah Ta'ala tama suruga. Magai? Nasaba napakkegunai sapatunna, massero wae, nappa napinungeng asue nasaba liwe'i dekkana. Dia menyelamatkan nyawa. Jadi, iyanaro nassabari, naiya masei okko Puang Allah Ta'ala. Tania waramparang, tapi jasanya nassabari, nasalama olokolo'e. Jadi, apapun, narekko engka andilta untuk passalamai siddi agaga, itu pahalanya besar. Iyako waramparang mi yappunnai mega, depa nairampe te madeceng. Tapi narekko makkibbuaki deceng, yarega tabantui tauwe, maka itulah orang yang selalu dikenang. Itu yang disebut jasa. Iya, jadi tepegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau. Makkeda Nabitta, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Sikanja-kanja'na rupa tau, iya mega akkegunanna lao padanna rupa tau. Iya. Jadi manusia itu ada tiga tipenya. Ada tipe manusia seperti makanan yang setiap waktu dibutuhkan. Engka to tipe manusia seperti obat yang hanya dibutuhkan sewaktu-waktu. Engka to tipe manusia seperti penyakit, degaga tau harapkangi kehadiranna. Tennapodo aja. Engka to mancaji tipe yang ketiga. De engkaki mancaji lasai, masussai mi tauwe. Mario mi teko to madde. Itulah tipe manusia penyakit. Iya. Kenro-kenro monro ko tu te masussa. Tapi iya ko degaga ko tu te manyameng. Iya ko engkaki natuli masussa mi tauwe, iya ko maddeki na manyameng tauwe, lasa iya tu. Iyana tu yaseng roppona kampong. Iya. Tapi de to gaga ko di. Gaga. De napaja pau jai tauwe. Sininna agagae napauwe tersinggung maneng tauwe. Iya. Jadi kadangkala ada manusia seperti itu, tapi de to gaga ko Penrang, ko mero kamponna tauwe engka. Kemudian upasangi untuk anak-anak almarhum dan almarhumah, upasangi jangan pernah berhenti mendoakan orang tua. Aja tapappettu millau doangeng. Anak-anak yang ditinggalkan, namo mani sitongenna je tu de tillau doangi tomatoatta, tapi ko makkibbuaki deceng, tette'i mallolongeng tomatoae deceng. Nasaba engka yaseng syafaat pahala. Kebaikan napigau'e wija-wijae, yalengngi bonus tomatoae. Makanya, Bu, akkibbuaki anak mega. Iye, takkibbuai mega. Iyako takkibbuai 10 na mattengngang massempajang iyaro 10e, berarti kita mendapatkan 10 pahala ibadah dalam satu waktu. Jadi engka tau maponco umuru'na tapi mega nilaina pahalanna. Iyanaro tau manangnge manrasa. Iye, manrasa tau manangnge. Jadi iya idi tau manangnge, apa degaga anakta millau doangengngi, alaki anak. Sappaki pakkapala korang tabantui, sappaki tau kasi-asi tabantui, idi bantui massikola, idi bantui makkapala, nanti dia akan menunjuk kita masuk ke dalam surga. Makkibbuai dosa de tatanggungi, makkibbuai deceng lolongengngi syafaat juga dari situ. Nasaba idi nassabari namadeceng. Tapi mega towi tatau mana liwa keddi'na. De tu gaga koe. Iya. Iya, mega tu tau mana masekke. Iya. Apa parinsi'na nasangaga tu ko iya de to nagaga anakku, de to nagaga gakku. Tau pusana iya tu. Makanya usahakan harta kita bisa digunakan oleh orang lain. Iya, tausahakangngi. Engka gaga inasui bawangngi bali bolata. Supaya de to sisala-sala. Engka gaga yappunnai, usahakangngi napake tauwe. Kemudian usahakangngi nasaling mendoakan. Tillau doangengngi padatta rupa tau salama, nallau doangengngi malaika'e salama. Makanya magi Nabitta, Bu, na de napaja narampe tellettu yessoewe. Mega ga waramparang nasalai Nabitta? Justru tidak ada. Engka baju bessinna Nabitta napake mammusu, ko mammusui Nabitta napake ro baju bessinna, tapi itu pun dia gadaikan. Nasaba melli gandum na de nagenna duina, sehingga dia menggadaikan kepada orang Yahudi. Tania selleng, tapi Yahudi mi naleng karena dia tidak mau membebankan untuk umatnya. De namelo Nabitta ko masare nyawana umma'na, sehingga okkoi non muslim e lao gadaikangngi. Yasengnge gadaikan, yappakatenniangeng. Iya. Nappakatenniangengngi waju bessinna Nabitta. Jadi, iyatu mappakatennie wedding, gadai itu dibolehkan karena agama membolehkan. Iyamiro mappakatennie engka sara'na, de nawedding yala manfaatna iyaro anu yakkatennie. De nawedding yala manfaatna ko anu yakkatenni. Kega yaseng? Makkatenni galungngi, aja tumai, yamungngi matteru. Ndak boleh, nasaba kapang engka assele'na mancaji ribai. Makanya tidak boleh berpenghasilan, nasaba gadai. Makanya ko engka ulawetta, tapatama pegadaian, nataromi tu pegadaian, tidak boleh dia jual. De to nawedding napake guna, nataromi najagaiwi. Leppa'pi matu nappa tala pemeng ulawetta, nasaba kapan dimanfaatkan itu menjadi riba. Jadi iyako makkatenni galungngi, aja tumai, tapaamungngi matteru. Iyako tau mai nengka assele'na, iyala pakkamaja iyasenna. Assele'na iyaro nawajarenni iyaro akkatenniangenna. Iyako takkatenni 10 juta, nenre assele'na 10 juta baressi, taparewekenni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Makkomogaro? Oh. Malasa memangngi. De naumadosa iyae. Apa purani upodangnge. Iyako matu siruntuki okko sorimonri, nakkeda de nengka nacceramangngi ustaz e, makkeda mana purani atu upodang, alena tomi atu makeddo. Selesaina iya. Makanya engka tau panrita tennia gadai napake, nasaba lao salai galungnge, nasaba de niuma. Aga pale dia pake sistem kontrak. Pada ko to massewa bola, iwajai 10 juta nionroi sitaung. Iwajai galunna tauwe, ipaja istilana. Makkeda yalengngi di 5 juta nappa yuma selama 1 tahun. Menre assele'na de nenre assele'na tetap kembali normal. Itu namanya pajak sistem kontrak. Itu dibolehkan juga dalam agama. Lebbi amangi ko iyaro tapake. Tapi makkedai de ulle ya mola iyatu ustaz, idi mani bawang, pura toni upodang. Iyanatu namega anak-anak de nameng mangkalinga baca. Mega anak-anak de nameng mabbarakka atutuongenna, massikola toli lao salami, nasaba anu masala nanre. Makkeda magi je anakku tuli makanja mo seddi dokku e, anu halala mo je upanreangengngi assele reso, padahal polokkui galung makkatennie mala, berarti anu macarepa iyatu nanre sitongenna, nassabari na wija-wijae cia mattuju. Baine makalellea jokkana, bettuangenna tuli memeng lao sala, lakkai tuli maccanring, magai assele anu masala. De to gaga koe. Maega. Iya nengka lakkai maccanring, berarti engka to tu makkunrai masalah. Apa de na mungkin engka aroane masalah, ko dega makkunrai masalah. Makanya ibu-ibu e, upasengi makamotu ega paddoang pura natitip nabitta lokko ridi. Idi tomi ko de tamalkangi, maega. Termasuk paddoangeng ko ciaki nakenna musibah, engka. Paddoangeng supaya de nakennaki petanna, engka. Paddoangeng supaya matennang atie pappeneddingnge, engka. Engka tu paddoangeng makkeda Nabitta nigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu, laiwerrungengngi hawa polokku ilalenna suruga, langsung masuk ke dalam kalbunya, sehingga hatinya selalu tenang. Engka tu bacana makkeda te sahada'na rue. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani. Ha? Jaji de tapala iyaro? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya kokkoi lino gunana, napatennang atinna tauwe. Engka tu tau maderri maddumba-dumba arona, maderri cedde-cedde tasseleng. Suroi banyak membaca itu supaya hatinya selalu ditenangkan. Dena masussa pappeneddinna narekko mangkalinga kareba makaleleang. Karena kenapa? Hatinya memang disambungkan dengan hawa dari dalam surga, kata Nabi. Sehingga dia selalu merasa tenang ketika menghadapi sesuatu. Yang kedua, nigi-nigi baca iya paddoangengnge naseng Nabitta, matu okko sori monri, siakkatenniangeng limai Nabitta, akan masuk ke dalam surga, kedai Nabitta, saya akan menggandeng tangannya. Yang kedua, dia akan minum di telagaku sepuasnya. Itu barakkana. Jaji namo iyami ro tapake, Pak, Bu, insya Allah lino napatennangi pappeneddingnge, ahera talolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan najanciki Nabitta makkeda, iya padduppaiwi atakku ummakku narekko naamalkangngi paddoangengnge. Tujuh kali dibaca atau tiga kali. Sehingga engka tau panrita nabacai ko subui, nabaca toi ko mangaribi. Engka to tau panrita nabacai ko melo'i matinro sibawa ko bunga moto'i. Engka to tau panrita nabacai setiap selesai waktu sholat. Jadi idi mani bawang, nasaba makkedami Nabitta, niga baca akkatellu atau akkapitu, kega wettu dibaca, degaga natetapkan Nabitta wettunna. Jadi engkana tau panrita makkeda, iyako cia kaduami mena baca, mangaribi sibawa subuh monroi taroi. Tapi iyako meko baca setiap waktu salat, iya mupura massempajang loro baca ketellu. Pura massempajang assara baca ketellu. Mangaribi makkoto. Puraki massempajang issa tabaca ketellu. Puraki massempajang subuh tabaca ketellu atau kepitu. Tapi sebaiknya ko tullei baca tujuh kali. Iya, sebaiknya tabaca tujuh kali. De tona mabekko ibaca, "Raditu billahi robba." Engkaka ridho Puang Allah Ta'ala puakku. "Wa bil islami dina," asellengeng agamaku. "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," Nabi Muhammad nabikku nennia suro mattentunna Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng sahada'na ruhe. Jadi itu namanya syahadatnya ruh. Itu pengakuan. Iya. Tapalani di? Yako de tapalai makunru tongengngi. Iya. Yako makkedaki, iya de upake iyaro Ustaz, nasaba malampei, ada satu doa yang diajarkan juga Rasulullah untuk menenangkan hati. Napatennang atie. Naseng Nabitta, siapa yang membaca ini akan menjadi, juga kelak akan menjadi syafaat. Itu surah Al-Kautsar. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Iyako iya de tapalai mate bawanni. Jadi surah Al-Kautsar itu selain sebagai ayat surah, juga sebagai doa ketika kita membacanya. Makanya, iyako napoleiki sussa, yaregga kesedihan, biasa tu engka tau sedih, maka iya tala panguppu e. Wedding yulang ka 11, wedding yulang ka pitu, narekko ibaca laleng sempajang. Nappaki roko. Iyatu panguppu e, Pak Bu, napengaruhi kehidupangnge. Makanya biasa ya upau, marepa, karena saya dapatkan di penjelasan kitab hikmah, makkeda iyako massempajang sunnaki, tahindari malai panguppu de naharang. Hindariwi malai panguppu tabbat yada. Hindari. Bukan tidak boleh, boleh karena dia adalah ayat. Tapi menghindari tabbat yada magai, nasaba ternyata iyaro bacaan surah dalam salat itu mempengaruhi kehidupan. Iyako engka tau misalnya seperti anggota dewan atau orang yang mulai mahonor-honor atau buka-buka usaha, perbanyak ketika sholat sunnah baca Alam Nasrah supaya karirnya diangkat. Itu barakka'na Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa. Iya. Iyami narekko makurang-kurang sikkiriki, iyako pallawangenna mareppaki de natassikkiri mana, iyako massempajang sunnaki, Qul Huwallahu tabaca katellu setiap satu rakaat. Rakaat pertama tabaca Qul Huwallahu katellu, rakaat kedua tabaca Qul Huwallahu katellu. Jaji pada ko tapatemma iya korangnge kedua ku ilalenna sempajangnge, ri sesena to makurang-kurang sikkiri. Iya. Pa engka tau, Pak, massempajang tongeng pi naringerrang. Iyako de nassempajang de gaga, wo, jama-jamanna maneng mi ningerrang. Iya. Tapi engka tu 10 tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. 10 tau. Iya matu ko suri monri de niita ko Puang Allah Ta'ala, ipabboko. De name Puang Allah Ta'ala mitai, onro naceccana Puang Allah Ta'ala te 10 e. Kega iyaro? Nomoro siddi, tau malolo na makuttu. Iya, anak muda, natoli monro mi maggame. Cecca ladde Puang Allah Ta'ala tau makke itu. Yang kedua, tau matoa na malampe nawa-nawa. Matoani natoli mannawa-nawa matteru. Magani ro eppoku mani gor-gor ku, oh, padahal matoni. Nacecca Puang Allah Ta'ala tau makke itu. Mestinya dia mempersiapkan dirinya aga melo noloi. Kemudian yang ketiga, makkunrai na makurasiri. Nacecca tau Puang Allah Ta'ala. Iyana mega makkokkoe pattitto e. Iya. De to gaga ko penra di. Iya. Kemudian tau sogi na masekke. Tau kasiasi na maborro. Iya. Oh, iya, maja ladde iya. Iyako tau sogi maborro engka mo cedde, pa engka wedding nabborrongeng, iyako tau kasiasi na maborro ina de sisa gaga. Macigau ladda tonga. Iya. Tapi saya sampaikan, makkeda, iya idi tau kasi-asie sukkuruki. Gunakan waktu miskin kita untuk bersedekah. Tapakkegunai ri wettu macipita massidekka. Nasaba de tulle mola iyatu lalengnge ri wettu madecetta. De tullei. Iyako engka tau kasi-asi engka dina 10.000, natakko nassumbangengngi 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Na iyako engka tau sogi 1 miliar dina, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada iyaro na 5.000 e. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Iya. Jadi aja idi tau sogi tacapai tau kasi-asi nasi, iya, 5.000 sumbanganna. Sumbanganna te apa 10 mi sebbu dina. Berarti 50% duina nassidekkang. Iya tau sogi e ko engka dita 1 miliar okko bangnge, nameki massumbangengngi 50%, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada sumbangenna onna tau kasi-asie 5.000 e. Maperriko de namapeddi isi. Iyana 500 juta me nassumbangeng mapeddi isi. Iyako tau kasi-asi na 5.000 mi magampa naseng siaga miro, tapi nilainya yang dilihat adalah persennya. Makanya tu sekke'e de nabbilang dui, tapi mabbilang persen. 2,5%. Iyako 1 miliar dimu, tette'i 2,5. Tapi iyako 100 miliar dimu, tette'i 2,5. Tidak pernah berubah persen dari hartamu yang dilihat. Iyako 10.000 dimu, muassumbangengngi 5.000, berarti 50% waramparammu mualengngi Puang Allah Ta'ala. Iyako 1 miliar dimu, muabberengngi 500